muffin, crumble a rhywbob sgyn ti i ni rwan. Ie. Nawr mae rhywbob yn ei dymor ar hyn o bryd rhwng mis Rhagfyr a mis Mawrth. Yn ardal Swydd Efrog, maen nhw'n gorfodi'r rhywbob i difu dan do. A hwnna sy'n neud rhywbob sy'n wahanol i'r rhywbob ni'n tyfu yn yr haf, yn yr ardd. Lot fwy pink, lot fwy delicate, a blas bach fwy tyner iddo fe, a melys yn dy fe. Felly mae'n bert iawn, yn wedig yr amser hyn, mae eisiau rhywbeth bach pert yno ni i godyn calonau ni, a mae'n disgwyl mor bert. Felly, muffins, wrth gwrs, ni'n mynd i fod ni. So mae dyfu 180 gram fan hyn nawr, a mae pecyn o rhywbob yn costio rhyw 2 pint. So mae'n weddol drud am rhywbob. Ie, ydi, ond mae'n bach fwy special. Felly mae hwnna'n mynd i fynd yn y ddisgyl dy fi fan hyn am funed, gyda 180 gram o siwgr. Nawr, mae eisiau ddigon o siwgr fan hyn, ond mae rhywbeth eitha sir am rhywbob, yn y fe. Felly, ni wedi jyst gadael hwnna i ddod i fanna nawr yn y siwgr am ychydig, a ni'n mynd i fynd mlaen at y crumble. Felly, y crumble fan hyn nawr, mae dy fi 80 gram o flawd plaim, 80 gram o fenyn meddal, rhwbo hwn nawr fel bod ni'n wneud crumble, ond wedyn mae dyn ni'r ceirch fanna, rhyw 25 gram o geirch yma mewn, a siwgr brown. Felly, mae'n creu arogl hyfryd yn y gegin pan maen nhw'n coginio. Fi'n dwlu ar gwynt cinnamon ty beth. Ond mae'n grumble a chwi trwchus, a fwy o frathiad i wrth gael y ceirch yna fo. Ydy, bach yn wahanol y crumble falle i ni'n neud yn arferol, yn dyfe, achos fel arfer bydde fwy o gynhwysion sych dyn ni yn dyfe yn mewn, ond mae 80 gram a 80 gram o'r blawd a'r menyn yma mewn fanna. Felly, y ceirch yma mewn, a wedyn y siwgr brown, 80 gram. Felly da, sydd y lliw tywyll mae'r i ben o felly, siwgr brown, ie. Siwgr brown, ie. A dwi'n ddim cymryd sbel i coginio, neb sy'n gret am rhain, a mae'r rhywbob mor dyner, mae'n coginio'n weddol cyflym. Felly, a un llwy de o'r cinnamon yma mewn, right. So mae'r crumble fanna yn iawn fanna, dyn ni nawr yn barod, a felly, na i jyst fynd i olchi'n dwylo nawr yn gyflym, a wedyn ni'n mynd i fynd mlaen at y cymysgedd i hunan. Nawr, y gyfrinach am wneud muffins yw ddim i orgweithio nhw. Mae eisiau ni gael y cynhwysion sych a'r cynhwysion glib mewn 2 fôl ar wahân. Felly, dechreuwn ni gyda'r cynhwysion glib. So, felly mae dyn ni 1 wy. Nawr, llath enwyn, buttermilk, 150 ml o hwnna. Nawr, hwnna, mae bach o acid yn hwn. Lle ti'n o iogurt? Iogurt yn iawn hefyd, neu bach o lath a rhoi bach o sudd lemon yn ddo fe. Yr acid sy'n mynd i adweithio gyda'r bicab, sy'n mynd i wneud muffin, ysgafn a meddal te. So felly mae hwnna i gyd yma mewn, a wedyn 2 lwy fwrdd o olew blodyn yr haul. Felly dim menyn, wrth gwrs, ysgafn, yn dy fe? Tra bod ti'n neud hwnna, i ni wedi cael galwad ffôn gan Ann Jones, wedi cysylltu gyda ni'n ymateb i'r drafodaeth gyda ni'n rhoi poteli llath ar ddechrau'r rhaglen. Meddwl o'n ffach i wybod, neu bod un llath yn dal i ddod a llefrith mewn poteli i ddyn nhw fan hyn yn went, medde hi, ynddo fe? Ond yn drist iawn, nid pawb sy'n manteisio ar y gwasanaeth. Mae Ron yn dyn llefrith ni, wedi bod yn dod ar llefrith i ni ers 20 mlynedd a mwy mewn poteli. Ac yn Gwenfo, mae'r neges yn dod. A mae'n neis cael rhywun llefrith, di'n barod un peth, gwrth bod cael storis bach yr ardal, cael sgwrs bach. Eisiau Ron i ymestyn i rownd. Ie. Diolch yn fawr am gysylltu. Traddodiad neis o fe. Felly, ie, ni gyd ni wedi gwneud fan hyn yw hydlo 225 gram o flawd plaim. Wedyn, llwy de o'r bicab yma mewn, a llwy de o'r powdr codi, sy'n yn amlwg yn mynd i wneud siŵr bod rhain yn rai ysgafn, yn wedig bod ni'n achwanegu ffrwyth sy'n mynd i fod yn eitha trwm yno nhw. Felly, dyna ni, ni'n barod i gyfuno'r cyfan nawr, felly mae'r brwbob fan hyn a'r siwgr sydd wedi dechrau ymeddalu fanna yn y siwgr. Mae'n dechrau signo fan hyn yn barod. Sydd yn dechrau dod allan yn hyfryd fanna yn mynd mewn. A wedyn, fel ni'n gweud, gweithio'n gyflym wedyn gyda'r holl cynhwysion glib yn mynd mewn. A troi hwn yn gyflym. A felly mae hwn yn mynd i greu rhyw 12 muffin. Mae'r ffwrn wedi cynhysu bach fwy uchel na arferol, 200 cm Celsius nwy saith.
achos mae'r un yn mynd i gael ei goginio'n gyflym nawr, fe fel ni'n gweud 20 munud. A felly mae 'da fi papur fan hyn, muffin, tin muffin, a na gyd sy'n eisiau gwneud i roi rhyw fath o lwy fan hyn nawr o'r cymysgedd mewn. Felly sôn coginio'n gyflym 20 munud ysdi, ia? Mae'n pa mor hir fysa muffin arferol ta'n mynd i fewn os yn cymryd yn arferol? Wel, mae muffins yn coginio'n weddol cloi, ond bydde teisien fwy fel 25-30 munud. A meddwl bod ffrwyth ynddo fe, mae hwnna'n weddol cyflym yn dweud, ond achos bod y tymeredd yn fwy achel, a bydde sponge a'r tymeredd lot fwy isel, na hwnna. Felly, y crumble yn mynd ar ei benne. Llon llaw go lew. Llon llaw fan'na. A mae'r un yn weddol neis. Fi'n gwybod bod bach o siwgr yno, ond maen nhw'n eitha neis amser brecwas, ydyn nhw, chmod. Falle 11, falle disgled o goffi. A wedyn, wrth gwrs, fwy o crumble yn mynd ar ei ben. Felly dyblygu hynny efo'r 12 ohonyn nhw wedyn i fewn i popdi. A mewn â nhw wedyn, na i baso rai draw yn hyn. Ta laeth ni'n gadw'r plat yn un ysdi. Na i gymryd cwpl i ffwrdd, ia. Mae cwpl o blatau fan hyn, a fi'n gwybod bod Rodri yn mynd i ddod i'r bwyd. Mae Rodri, fel arfer os nad eisiau, mae Rodri fel e gwmpas. Mae'n lyflu, dyn nhw.